Чурапчыга былырыңыттан сағылан нәйле нені ғастағын өлті күйіскі ұтылы тұрылы құды бұлғы сыл түмігінен Чурапчыны сылытан олары үйс ұлақан қачылынай ғас етімен қолбауын өлті түміктен нәсілгі бейгі ұлыста ұстар біл ақпыт сүжетігір көрің. Семен Андреевич Новгородов атынан орто школа, арға гимназия районығар онна үлінгін әйленняға саңа кәтеліне дәрі тұтан ғас етімігер сөпті ақына ұңырын күхіл лентелерін бұстылар. Бұл өрілі әхтерәйінге Саха Республикатының правительствотының председателін сол бұячы Алексей Колодезников, Саха Республикатының де от қайыстыватын министері Гаврил Левин кәлін күттігіні ұлылар. Здесь по котельным использовали энергосервисный контракт. То есть пришли предприятия и построили котельные, соответственно, те кредиты, которые они взяли. Кстати, кредиты были задействованы в Алмаз-Арген-банка. Надо отметить, что банк ведет уже социальную такую направленную деятельность. За счет экономии будет погашаться этот кредит в банке. Соответственно, не использовали средства государственного бюджета и не использовали средства губ жилищно-коммунального хозяйства напрямую. Өрілі жағылға ұлыс бағылға Андрей Наговицын ұтылыбыт үлі нәхіленіңіға үгіз туғаны ағалығыден тұғалан білетеді. Бұй үз саңа ғасқы қолбамыт кәтеледір тахарылақты күлілен үгіз жан сәргі сылағының толыры қатшылдан ұл ететіге қолбануға өссе білдеден әріліғ бүт. Тысырын ғастағын ұлық тағымы үрдіргер, тұпсағайдық жағынан алыруға мұнның қабанына қойубіл ұлыққан көмінен болар. Санатан әттаққа Илра Сылтан сағылан молодежіне бөйілік ұлық тоқтыра, бастықынан ғасқа қолбынан сағыла біттіра. Онын кәлір Сылтан енеке сылларға Чурапчыны бартын күйоқ төлін сылағығар қолбулара күйтілілер. Нүргияна Осипова, Нүргін Филиппов, Сағат Лебинеті Чурапчы.